Azul fell-awen merra, akken ma tellam, anda ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ une petite idée, une petite idée par rapport ar ddwa-nni i nettceyyiɛ akken ar tmurt, axaṭer tura, amek i s-qqaren, les voyages ar tmurt mazal ur ttreprinin ara. Normalement, c'était fin septembre, tura waqila ḥaca ma d le 15 octobre. Donc, aṭas i yettceyyiɛen ddwa, en particulier ar tmurt, ttceyyiɛen-tt par DHL neɣ par Chronopost. Chronopost, c'est 29 euros. DHL, c'est 40 euros. Donc, akken i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, nekkni, personnellement, nezmer ad nceyyeɛ ddwa par DHL neɣ par Chronopost. Mais nufa-d une autre idée qui est vraiment très, très intéressante. C'est que ilaq ad nejmeɛ merra wid i yettceyyiɛen, même à titre personnel neɣ à titre collectif, wid i yettceyyiɛen merra, amek i s-qqaren, ddwawi ar tmurt. Ilaq ad nemyagret, au lieu, par exemple, yiwen n lɛebd. Donc, akken i wen-d-nniɣ, akken, au lieu, par exemple, lɛebd ad iceyyeɛ ddwa weḥd-s, donc, de préférence, au fait, ma d agella nezmer ad neddakel lwaḥid, ad nceyyeɛ un colis collectif. Axaṭer ma iceyyeɛ yiwen de 0 gramme jusqu'à 1 kilo, ixeddem 29 euros. Et ma iceyyeɛ yiwen tabwaṭ n 200 grammes neɣ 300 grammes, ad ixelleṣ 30 euros, ça fait beaucoup. Donc, ma d agella tzemrem ad ɣ-d-contactim, win ara iceyyɛen ar tmurt ddwa, ad ɣ-d-icontacti, ad s-nelḥeq ddwa-nni, u ad s-nernu, u ad nefreq les frais lwaḥid. Ça veut dire, au fait, au lieu ad ixelleṣ 30 euros weḥd-s, ad nezmer ad s-d-nefk ma yella deg tlata, deg rebɛa, deg xemsa yid-neɣ, 30 divisé par 5, ça fait, voilà, ad ɣ-d-teffeɣ moins cher. Donc, voilà, tagini d tamenzut n wayen i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. La deuxième, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une histoire vite fait, c'est une très très belle histoire. D yiwet tmeṭṭut meskint, tesɛa waḥid 40 ans, txeddem bien, txeddem, tesɛa ixeddim bien bien. Asmi txeddem l'accident meskint, tuɣal handicapée. Argaz-is ibandoni-tt, iruḥ yeǧǧa-tt, iruḥ iɛawed yiwet nniḍen. Umbeɛd nettat meskint tediguti merra et tout, tettruḥ ar yiwen n lpark, tettɣima weḥd-s dinna, ur tesɛi ara imawlan et tout. Tufa-d yiwen umɣar, yesɛa waḥid kra n waḥid 60 ans, waḥid 60 ans deg leɛmer-is, d argaz ameqqran. Aya, uɣalen heddren lwaḥid, uɣalen ttemsefhamen, uɣalen mmezgen-d très bien. Texdem akkagi, ruḥen ttɛicen lwaḥid, puisque dagi deg Fransa, donc ttɛicen lwaḥid, donc ur zwiǧen ara. Armi d asmi idda waḥid 5 snin, 6 snin i ttɛicen lwaḥid, yiwen wass argaz-nni, au fait, ihlek. Après, tenna-yas, mačči d tameṭṭut-is, ur zwiǧen ara, mais as-nini d tameṭṭut-is, aya. Tenna-yas, voilà d acu i zemreɣ ad k-d-xedmeɣ i keččini. Yenna-yas, la plus belle chose i tzemreḍ ad yi-d-txedmeḍ, ad d-truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ arraw-iw, parce que arraw-ines bandonin-t. Yenna-yas, ugadeɣ ad mmteɣ, ur ten-ẓerreɣ ara. Yenna-yas, donc tura, ma yella tzemreḍ ad truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ arraw-iw, c'est vraiment magnifique. Eh ben, tameṭṭut-nni tewwet par tous les moyens, armi d asmi i d-tufa arraw-is. Texdem akkagi, truḥ tewwi-ten-id, ruḥen-d axxam-is, wwḍen-d ar dinna, ferḥen, ẓran baba-tsen. Azekka-nni ṣṣbeḥ, kkren-d, nnan-as, a baba, ruḥ els-d lqecc-ik, nruḥ ad neffeɣ ad nečč deg berra, ad neḥku ciṭuḥ. Ikker-d urgaz-nni, ini-as i tmeṭṭut-nni-ines, ini-as, ruḥ els-d ula kemm lqecc-im ad tedduḍ. Kkren-d warraw-is, nnan-as, xaṭi, netta yesɛa sin warrac d teqcict. Kkren-d warraw-is, xaṭi, ini-as, ḥaca kečč kan ay yeddun, nettat ur tetteddu ara. Ini-as, acuɣer? Ini-as, parce que nekkni c'est de la famille, nettat, voilà, elle fait pas partie de la famille, donc ur tetteddu ara. Après, ini-as urgaz-nni, amek, et tout, tekker tmeṭṭut-nni, tenna-yas, c'est pas grave, c'est pas grave, ruḥ ad truḥeḍ. Nekk déjà kan sɛiɣ lecɣal dagi, donc c'est pas grave, ruḥ ad tɛiceḍ d warraw-ik, ruḥ ad teqqimeḍ d warraw-ik, ruḥ ad teḥkuḍ ciṭuḥ yid-sen, akkit, et cetera. Aya texdem akkagini, ruḥen. À votre avis, anida arraw-is i wwin baba-tsen? Bon, ur ken-ttaǧǧaɣ ara txemmem aṭas, ufat d acu i xedmen warraw-is, ruḥen wwin-t directement, wwin-t ar, amek i s-qqaren, wwin-t ar notaire. Wwḍen ar notaire-nni, nnan-as, voilà, soit ad ɣ-terreḍ kullec f yismawen-nneɣ, neɣ ma ulac, ad k-nenker mačči d baba-tneɣ, jamais ad k-nsameḥ, et cetera, et cetera. Comme argaz-nni qrib ad immet, donc amek yeɛni, voilà, iɣur-as cciṭan, neɣ je ne sais pas, de la pression, neɣ d acu, iruḥ ixdem-asen kullec f yisem n warraw-is. Leḥqen-d axxam, nnan-as i tmeṭṭut-nni-ines, nnan-as, écoute a madame, nnan-as, rfed lqecc-im, truḥeḍ anda truḥeḍ. Tenna-yasen, acuɣer? Yenna-yasen, parce que baba ixdem-aɣ kullec f yisem-nneɣ, même l'appartement-agi i deg tettɛicem akkagini, atan f yisem-nneɣ i tella. Donc baba-tneɣ tura meqqer, yehlek, kemmini handicapé, ur tezmireḍ ara ad t-s'occupiḍ deg-s. Donc nekkni, voilà, ad t-nawi la maison de retraite, kemmi ruḥ ad truḥeḍ anda truḥeḍ. Tenna-yasen quand même, c'est pas possible, nettɛic lwaḥed uqbel ad d-tawḍem. Ihlek mačči d tikkelt, mačči d Martha i k-s'occupen deg-s. Yerna ḥader ad s-tinim belli s iṣurdiyen n baba-twen i nettɛic, nekkini xeddmeɣ, txeddem deg Total, voilà, le pétrole, et cetera. Nni tettaɣ jusqu'à 3000 euros. Baba-twen, ya Rebbi, ma yettaɣ 700 euros par mois. Donc, mačči d nekk ara s-yawin iṣurdiyen, au contraire, d nekk i t-yettɛeggicen baba-twen. Donc, nni c'est pas une question d'argent, c'est une question d'affection. Ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi, ǧǧet-aɣ tranquille. Ah, nnan-as xaṭi, nnan-as c'est comme ça. Tenna-yas, fket-iyi lweqt bac ad ruḥeɣ, nnan-as ur am-nettak ara lweqt, tesɛiḍ une semaine. Une semaine, ḍebber-d anda truḥeḍ, nutni ad xedmen axxam-nni en vente. Ya xedmen akkagi, tameṭṭut-nni meskint tufa-d iman-is teḥṣel, truḥ ar l'hôtel, amɣar-nni wwin-t à la maison de retraite, nutni wwin iṣurdiyen, zenzen axxam akkit, et cetera. Au bout d'un moment, le directeur-nni yeɣra-yasen i warraw-is, ini-asen baba-twen, ini-as awa, ça va pas. Ini-as deg wasmi t-id-tsersem ar dagi, ini-as ça va pas, ur isett ara, ur ixeddem ara rien du tout. Voilà. Ur isett ara, ini-as, voilà, ini-as ad immet, iḥa yettarra-tt ḥaca imeṭṭawen. Ruḥen-d ɣur-s warraw-is, nnan-as d acu i k-yuɣen a baba, d acu i k-yuɣen, d acu i nezmer ad k-nexdem? Ini-as, ini tzemrem ad txedmem, txedmem-t. Ini-as nekkini, lukan kan teǧǧam-iyi d tmeṭṭut-nni, iṣurdiyen nefka-yawen-ten. Acuɣer i tḥeṛmem deg tmeṭṭut i ḥemmleɣ, i yi-ḥemmlen? Acḥal asmi temmut yemma-twen, ssekreɣ-ken-id mebla yemma-twen, ur ɛawdeɣ ara tameṭṭut, ffeɣ ad tettwaḥeqrem. Asmi meqqrit, truḥem s ixxamen-nwen, tesɛam dderya, kunwi tbandonnem-iyi. Ass-agi ferrej-d Rebbi fell-i, yefka-yi-d tameṭṭut-agi-nni, tḥuder-iyi, tettili toujours yid-i, et cetera. Ini-as tura tḥeṛmem-iyi, ini-as jamais ad wen-semmḥeɣ ayagi i txedmem akkagi-nni. Et après, ɣaḍ-iten lḥal mliḥ, mliḥ, parce que quand même, c'est la conscience. Ruḥen ar tmeṭṭut-nni, nnan-as a madame, yeɛnaya-m, ya nruḥ ad kem-nawi, baba-tneɣ, il est malheureux, qrib ad immet, yebɣa ad kem-iẓer et tout. Tenna-yas ayen i txedmem kan txellṣem-t. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, la moralité deg wannect-agi merra, c'est que des fois, nettazzal f idrimen, nettettay au fait l'humanité, nettettay aytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ. On fait beaucoup de mal aux autres à cause de l'argent. Voilà. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, donc, ad wen-d-ɛawdeɣ juste une dernière fois. Par rapport ar ddwa, ar ccariɛa akken ar tmurt, nniɣ-awen-d, Chronopost, c'est 30 euros, DHL, c'est 40 euros. Donc, wid yebɣan ad iceyyeɛ ddwa ar tmurt, ur ttceyyiɛet ara weḥd-nwen. Tabwaṭ n ddwa, 200 grammes neɣ 300 grammes, ad txellṣem 30 euros, c'est beaucoup. Donc, ɣret-aɣ-d wid yebɣan ad iceyyeɛ ar tmurt. Nekkni nesɛa ddwa daɣen ara nceyyeɛ. Kunwi ad wen-d-qamen moins cher, nekkni ad d-qamen moins cher, en même temps daɣen i dduyat-nneɣ, ur nettraǧu ara melmi ad d-iger Rebbi yiwen bac ad yawi ddwa-yagi ar tmurt. Voilà, donc, leɛnaya-nwen, win yebɣan ad iceyyeɛ ddwa ar tmurt, contactit-aɣ-d bac ad nceyyeɛ akk lwaḥid, ad nexdem akk le total n ddwawi, ḥaca ma tewweḍ 1 kilo, ad ɣ-d-tqam maximum, ma texleɛ leɛǧeb, ad ɣ-d-tqam 5 euros i yiwen, neɣ 4 euros i yiwen, c'est encore mieux que ma d agla txellṣem 30 euros deg leǧwab-nwen, neɣ nxelleṣ deg leǧwab-nneɣ. Voilà, ad wen-yeɛfu Rebbi merra, et merci beaucoup. Ɛla xir.